Филолог-лингвист, ӕвзӕгтӕ иртасӕг, иронист, этимолог Абайты Васойы райгуырды 110 азы кадӕн нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕ расидт конкурс. Архайыны фадат цы уыд, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнынмӕ йе вӕрӕн чи хӕссы, лингвистикӕ ӕмӕ ирон ӕвзагзонынады ӕнтыстджын проекттӕ чи аразы, уыдонӕн. Ӕдӕппӕтӕй конкурсмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой фондз адӕймаджы. Жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой ӕртӕ лауреаты. Се хсӕн не мкусӕг Хуыбылты Жанна систа документалон киноныв «Разагъды лӕгты». Сфӕлдыстадон ерысы лауреат сси Гӕбӕраты Ӕхсар дӕр. Йӕ проект «Аудиобалц аргъӕутты бӕстӕмӕ» рауад ӕнтыстджын. Президенты грантты фондӕй бахаста хуыздӕр проектты хыгъдмӕ. Лауреаты ном ма саккаг кодтой Дзугаты Римӕйӕн. Ирон ӕвзагмӕ йе вӕрӕн чи бахаста, уыцы фысджыты тыххӕй рауагъта методикон куыстытӕ ӕмӕ чингуытӕ. Чи фесгуыхт, уыдоны номхыгъды ис Сокаты Дианӕ дӕр. Йӕ проект «Алания от А до Я» равдыста историон-этимологон иртӕстытӕ. Архайӕджы ӕвдисӕндартӕй та схорзӕхджын кодтой Дзыныхты Анжела ӕмӕ Аленӕйы. Бафтаудзысты ма уый ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Общественная палата нашей республики избрала жюри конкурса, в состав этого жюри вошли известные историки. Хочу сказать, что те работы, которые мы получили на этот конкурс, они нас очень порадовали. Подано было пять заявок, которые комиссия приняла и распределила, соответственно, звание лауреатов этого конкурса и участников конкурса, которые отмечаются благодарностями.